Nih rekan, kita sedang menelusuri hutan pau ini, melihat madu trigona toracika. Toracika di sini banyak nih kelihatannya nih teman. Toracikanya, nah, bisa merekan nih. Saya akan mencoba melihat lebah kelulut yang akan dibudidayakan sebagai membantu penyerbukan sawit dan jeruk. Ini kita akan memasuki hutan ini, rekan. Ini agak angker sini karena di sini banyak binatang buasnya. Namun insya Allah nggak apa-apa ini, demi untuk kemurnian lebah madu kita. Assalamualaikum. Ini kena ayo, nggak usah melu. Oke, rine ini lagi. Lebah anu nggak ketemu ya, nggak nemu ya. Lebah sialang yang dur-dur kayak. Ini di dalam hutan pau sedang edukasi. Wah, banyak di sini nih. Sana kita ngakal ngambil ya, Bisa nih buat akar, Bang. Hah? Buat steger kan? Bak mesin bisa dibedel nih. Bisa ya. So. Mesin Mas tuh punya mesin kan? Mana? Kita pinjam deh kan? Oh, cocok. Mas tuh punya mesin. Buat steger kan? Buat kita bawa bijak kan? Iya. Nggak ketebang nggak boleh, ini marah orang. Dia ambil deh separuh nih kan? Deh separuh buat kotak kan? Macam orang tadi tidak? Iya. Tapi orang tadi tuh kedikitan tuh. Kecilan. Karena buat steger eloknya kan? Sarangnya panjang. Itu masih bisa diambil lagi tuh, kalau kita nak ngambil lagi tuh. Iya, masih bisa tuh. Indukannya. Kan nggak dibedel sekalian kan? Diambil nih yang sarangnya buat balik kan? Banyak ikan sini. Ikan lele. Lelenya lemaknya nih. Terdengar suara aneh, rekan. Ada suara aneh di sini. Biarlah, lanjut. Itu salah. Kayu keranji, ampun keras tuh. Keranji. Memang seringnya situ. Itu kayu mati tidak? Lalamu sing peroliane nang ndi? Peroliane orang kan. Hah? Nang akar. Nang akar. Iya. Akar ndi? Akar kayu berangan. Kene ya? Gerak pondok lah. Nang gonamu. Iya. Ini meranti tidak? Bukan tidak air. Tidak air. Enggak. Kulit itu mirip-mirip meranti. Oh, nang gone lahane. Ati ono, cuma buah kelalen nang gene ndi iki. Alah. Iku nang kono malah nang batang karet, Tri. Batang karet. Kembali rekan, kita dengar suara itu tadi. Suara yang sangat mengerikan itu. Kayaknya macam suara kucing besar itu. Tapi mudah-mudahan nggak ada apa-apa ya. Kita gak ganggu dia. Lanjut. Ya, daerah sana bunyinya tuh. Tuh dari daerah sana tuh bunyinya. Sebalik pohon tuh. Gak apa-apa. Anu. Hah? Iya. Ini dia. Ini toracika nih. Di pohon damar ya. Pohon damar.
Pinjam dikit anu barang. Dapat keranji bang. Ada keranji. Iya. Apa sih kuwi? Keranji kok. Ranti ya. Iya. Bolong itu biasanya kuwi. Apa karo dhuwur kono bar ta ya? Enggak ya. Oh. Ini banyak terkekan tidak sampai nih. Ini sarangnya. Di pohon keranji ini. Buat tempat keluar ya. Ini rekan-rekan. Cantik ini lokasinya nih di bawah. Ini ada lebah kelulut. Ini sarang damar ini. Di pohon damar. Lokasinya di Pau ini. Di Kecamatan Pau. Serangun. Nah, kita melanglang buana ini di sini nih, sampai di sini. Mencari keberadaan lebah madu. Oke, kita lanjut ke perjalanan selanjutnya.